Sí. Ostan nog 3 af ons daar. Dit is eers geen wat is dit. Ek weet wat dit is of dit laat belaai trop is nie. Ons sal kyk. Kom. Reload, kap op. Ik kom uit. Ik schiet. Kap op. Wow. Wow. Zet je, zet je. Lang. Wit. Ja, ik sta. Wacht. Wacht. Kom even zo. Op zijn spoor. Eerste squat, solidar squat. Koek. Heb je gezien? Fuck. Mooi. Thanks. Ik moet weer aan mijn zanen. Dank je. Vooruit. Ik kom maar. My adrenaline is verby, hoor, jy verstaan nie. Jo, nou gaan ons dit hier trein. Blikse manne, ek het hierdie ding veilig maak. Yes, wat 'n voorreg, hè. Baie goeie skoot, sal jy baie geluk. Pragtige bal. Dankie, baie dankie. Reload, kap op. Ek kom uit. Whoa.